Hello, bye song. Jotono lamsogo ani YouTube channel long ketabong kang phaijak wati sek banta kholnani bagai omnang tini mosdeng ko bului chana yaman bagai ekdom naithong tokha banta bo kaimani singo jaga watei paina nange jat. Hingke tabok hingke sarigo wati bo thaka wati thangma logi nahidi bahai ke satung srang ke phai tongka ga wati ni kisa fast food rok sana musung ka bangbo kisa dogano phaimani yango fast food chana hne hain nokhase samoi tongkha tabok satung tabok naidi nokhase haino ko somung phage wati si phaibo naikate waisa phat mani bai thangma chawo wati phaini kate sike kunno mote nogobo sokpaidro wati bo bai ritrom naideo wati batei tam thangna rangli da wati phaimang stong suwo tei thangna serangli na chini ang ba tam sak jani wati phaiga tabung no wati ba nai tabung no satung tung ne oma haimang sing tong daily no Akai sokha wati no pro o je wati ni season thangna ke ang ekdom stop khainam sokha wati no Hingke wati bo sek ni bagai khichuri bo chini breakfast tini ni breakfast hingke khichuri amani bagai wati sek ba ekdom mili tong sokata he da ma kudung hingke tini ni chini breakfast hingke to khichuri songo do hingke chini muya kwran bo tongo hingke ba mosdeng khaina lakha waisano yok khe chalainani hinane mo tabok sing khichuri bai muya kwran mosdeng sasinai da Omo hingke chini brui naithok iris bo nogo thangai phaimani iko naidi muya bo mangso dawai baja khai to phaikya tam song to phaikya pun bahan po tamo pho chabalia muya chakhai rok asuk ke moi kwbangma to phaijak marang sokha omo ke Miss London ni mairang hingke tam moi dong naidi pun bahan muya uwa ke sisri uwa ke muya chakhai tei mo ke tam jani godok ang saimalia mukhimurok tam dalok jak khana tabuk hingke horni mairok akurok chabai khe hingke tabuk khe ani main important samungo sokpai sinai tabuk hingke ang srapsa ani previous year questions paper nainai je nangmani ang gisa misa porinai asuk to kwbang porimaya amsa pokrago habya aboni bagui srapsa no nainai hingke omo hingke ko ani previous year ni question paper hingke baksa ni friend rok ke sawo nang job khaite tei koita job nang tamni bagui porina nang kaisa job bai wngjaga da amtui hai rok sawang ka ani thani brong ni bagui kuno answer kwrui ani thani o brong ni bagui kuno phano answer kwrui aboni bagui ang kuno answer rinani bo musungya hingke ani je samung khai thanani to ang khainai he dibana borong sawo job khaya oino bindas ke relax ke rang ajiwoi tongoi mano hunai abo to jani point he diba jani ichha abo to jani musung manisi tini ang nainai ani Indian polity books no tini ang bomo nainai ang norong kisa share khainai hingke ang tini nainai ang state government ni o je part tongmani e omo nainai ta tini himli tong kai nailege na hingke omo jotono kisa ke no poriwoi ang mane pairenani muchungo ta kisa ke pan poriwoi jesuk time mansak hai diba asuk time to ani thani kwrui jora rok bo kwrui hi jesuk ani thani jora mansak asuk na ang nayo aboni to tei bara nai manglak tang hingke ang bo niji no bo rest nana nango hai diba kabono tini ang kisa porinai bujinai nainai kaham ke jate future ang essay writing rok phano khaina nang jaga jate ang help manai jata hingke tini ni bagui asuk nung snai malai laiphinai cheng next katal vlog o hingke norong to saino mana ani tomung hingke ang to belai no mukhi sakragi ko surungjak khata hingke joto ani YouTube family rok no belai kheno hambai norong ano logirui tongmani bagui hingke amo haike no logirui tongdi norong ano malai laiphinai cheng katal vlog o